Playa Agua Blanca es un verdadero tesoro escondido en la costa de Oaxaca. Esta playa es de una increíble belleza natural, tiene aguas cristalinas y su ambiente es muy tranquilo. Algo que la caracteriza son sus pozas naturales, que para meterte a nadar están perfectas. La comida es súper deliciosa y fresca. Y si te gustan los ostiones con limón y sal, este es tu lugar. Aquí es para desconectarte y disfrutar de la naturaleza. En esta zona tenemos una casa muy cerca de esta playa. Ya está por entregarse. Tiene 2 habitaciones, un baño completo, sala, comedor y su cocina. Está construida en un terreno de 200 metros cuadrados. Si tú también quieres disfrutar de Playa Agua Blanca e invertir en propiedades, contáctame para más información.